Dimans, zot pe fer konferans de pres, zot pe dir, mo'nn avoy enn let, mo'nn dir mo kont. Mo pa ti ankor ekrir let la, mwa. Mo'nn ekrir let la mardi. Me ki zot get dan boul kristal, zot? Zot fini kone an avans? E mo'nn avoy let la, mo'nn avoy let la, biensir, adrese a Premie Minis de Lenn, lor lakestion de Metro Leze. Parski enn gouvernman, kan ou fini disoud Lasanble, ou pe al dan enn eleksion, li pa korek ki ou pe al sign kontra par miliar. E sa osi, mo kone ki pe pase dan sa kontra la. Lakoz sa, mo'nn atir latansion Premie Minis de Lenn. E li konpran li, li kone li. Parski limem li ti fer kanpagn lor bonn gouvernans laba. E Beranze met mwa o defi sa kou la. Dir mwa, e, pibliye let. Li ti krwar mo pa pou pibliye. Mo'nn pibliye let la. Mo pa ti anvi, parski enn let ki mo'nn adrese personelman a enn Premie Minis. Mo pa ti anvi pibliye let la. Selman kanpagn mansonz, sa bann mansonz ki zot pe koze la, mo'nn pibliye let la, tou dimoun inn trouve. Dan mo let, mo koz zis Metro Leze. Okontrer, mo pe dir ki nou, zot kapav, Lenn kapav kont lor nou, nou pou fer tou pou konsolid relasion ki nou ena avek Lenn. E aster kan minis la inn vini, li enn tradision sa, ki organiz enn rankont de kourtwazi avek lider lopozision. Dan lepase, bann gouvernman inn fer li pou tou lider lopozision. Beranze bizin konn sa bien. Kan mwa, mo'nn gete ki zot pe fer isi, zot pa dir nanye, zot zwe mor gouvernman. Letan mo dir bann servis zafer etranzer isi, be eski inn organize enn rankont? Be bann ofisie dir mwa, Navin Ramgoolam inn donn direktiv, inn dir napa organiz okenn rankont. Me selman zot pa ti realize ki Navin Ramgoolam, li pa diriz Lenn, li. Li kapav diriz tou institision isi, li kapav fourn so nene partou, dan l'ICAC, dan lapolis, dan MBC, tou li dirize isi. Ziska sosiokiltirel, tou li dirize isi. Me Lenn, li pa dirize. E Lenn pran so desizion par li. Lenn pa ekout Navin Ramgoolam. E mo poz zot lakestion, si mo ti kont sa minis la vinn Moris, eski ou krwar li ti pou resevwar mwa? Aujourd'hui, après presque un mois, writ of elections finn sorti. E azordi, nou kone kan ena eleksion. Lakestion ki nou ti pe poz nou pandan de semenn, kifer le gouvernman pa pe vinn de lavan, kifer le Premie Minis pa pe dir nou ki dat eleksion, zordi nou gagn satisfaksion. Ena sa dat eleksion la, me selman, li inportan ki nou realize ki finn ena inpe presion de lapar de lapopilasion pou ki bannla finalman vinn avek sa. E nou pa kapav explike ziska azordi pou kifer enn dele de plis de d'un mwa preske pou donn sa dat eleksion la. Dizon, mintnan nou konn ladat de eleksion, alor le 10 desam, to lematin, nou leve, nou al fer nou travay, nou al fer nou devwar sivik e nou vote avek lord. Nou drwa de vot, se kiksoz ki nou finn lager pou gagne sa. Nou drwa de vot, se kiksoz ki nou bizin servi e nou, nou devwar al vote. Si Sir Anerood Jugnauth alepok an 2000 pa ti vinn ek sa vizion de sibersite, si pa ti ena sa konviksion pou fer enn nouvo sekter de lekonomi, be komie zenn ti pou ena somer ankor zordi? Nou ena pre 40 000 dimoun pe travay dan sibersite. La, zot pe insiste pou fer le proze de metro leze. Komie miliar roupi pe al depanse? Ou pe imazinn ou pe dir met metro leze de Curepipe a Port-Louis, me selman dimoun pa pe gagn delo dan so lakaz.